Ok. Sí, dus nos a keda einan, ya pasá, ku nos a deal eigenlijk ku e naturalesa tambe, nos a deal tambe ku e lei spiritual, nos ta di karni, nos tin ku nase di nobo, nos tin ku risibí e naturalesa, òf mihó bisa, bo tin bo naturalesa pekaminoso, pero bo ta risibí esun spiritual. Esun spiritual tin ku bai dominá esun karnal. Dus e lucha eigenlijk ku nos tin, i nos bai kere ku ta e lucha entre bon i malu. Obedesé Dios òf desobedesé Dios. Adorá Dios òf adorá enemigu. Dus ta keda un strijd te na final. E strijd ei lo no bai kita te ora ku Hesus bin pa transformá nos kompletamente i pa nos risibí eigenlijk e kurpa inmortal. E kurpa aki no por heredá shelu, sino un naturalesa nobo ku nos ta bai haña, kual ta naturalesa manera Adam tabatin, promé ku piká drenta. Laga nos bai Galationan 5. Galationan 5, i no ta riba scherm, pero si ta den nos Beibel, Galatio 5. Nos wak, lucha, pa nos no sinti nos mes. Bo tin ora bo aseptá Kristu, poniendo ku aseptá Kristu, nos ta bai Galatio 5, versíkulo 16. Página 1122. Galatio 5, 16. Yes, di Beibel Santu, Tèstamènt Nobo. Ok, tin ora bo un hende ora aseptá Kristu, anto tin bo ta wak na un hende di iglesia, kisas un predikadó, un hende ku ta duna estudio, un pastor, òf un ansiano, òf un pareha, òf un ruman di iglesia, bo ta wak, anto bo tin tendensia di mira hende komo perfekto. Anto bo ta mira bo mes, e mi ta den un lucha, e mi ta, bo sa, bo ta, bo ta den lucha, pero na bo parecer e ruman, òf e pastor, òf e ansiano, òf esun ku bo a mira den iglesia ei, bo ta parse di ta, òf bo ta mir'é komo role model den fe, pero bo ta parse manera e hende ei e no tin lucha. El a alkans'é kaba. Di berdat? I abo no. So abo ta luchando ku bai, bo ta puntra bon te ki dia lo mi vense òf lo mi vense, te ki mi tin ku hasi òf kiko e tin ta hasi ku ami no ta hasi. Bo ke sa kua ta e sekreto. Sa si rumannan yega mira òf pasa den e kos. Ha? Sigur ku sí. Ok. Òf si un hende ainda no a aseptá Kristu, ainda no a boutisá, e ta bai bin. Bo no ta bai skap'é. Ok, nos ta bai les'é tambe, pa konfirm'é. Galationan 5, tin ruman ku ke les'é, versíkulo 16, kaba versíkulo 7, 17. Ma mi ta bisa, kana segun e spiritu, i boso lo no kumpli ku deseo di e karni. Pasobra e karni ta pone su deseo kontra e spiritu, i e spiritu kontra e karni. Pasobra esakinan ta kontrario na otro, pa boso no hasi e kosnan ku boso ke. Ok, tambe tin un lucha pa hasi loke nos ke. Wak? So, e kurpa, si nos studiando Romano 7, so e naturalesa ta pidi, right? E ta pidi. E ta pidi piká. So ta esei e gusta. Ta esei nos naturalesa stima, eh? E kos, net e ku Dios no ke. Ta kos nos ke. Di berdat? Anto, e lucha t'ei, versíkulo 17, e karni kontra e spiritu, vice-versa, e ta lucha kontra otro, pero e ta bisa, den versíkulo 16, pa nos kana segun spiritu. Men tin un solushon sí. Dus no ta asina ta, ku Dios a laga nos den e lucha, den manera di bisa, no ta, e ta benta bo den laman grandi, wak kon bo ta hasi. No, e t'ei ku nos den e bataya. Right? Pero e ta bisando sí ku tin un lucha. Tambe e ta bisando pa bo no kere ku un kaminda di rosa b'a drenta. Dus, aseptá Kristu, masha leuk, boutismo, bolo, kiko, komementu, tur kontentu. Anto, ja, ta esei, no, e ta un kaminda di, e tin su sumpiñanan den dje. E final ta bin e korona. Pero e kaminata ta un kaminda smal. Kaminda bo tin e challenge kontra bo mes, laga esaki, nèt e kos ku mi ta gusta, stòp ku esei, nèt e kos ku mi ke sigui kuné, esei mi ke, no esaki Dios ke, mi boluntat versus esun di Dios. Ke men, e no ta fásil, pero e ta un kaminda, e kaminda pa bai shelu, e ta smal, pasobra e ta bisa hanchu ta esun ku ta hiba na pèrdishon, bo pasa tur kos, eh. Den esun hanchu bo por jump in, jump up, bo por hasi tur kos ku bo ke. Pero esun smal ei, e e mi por hasi esaki, e e mi por hasi esaya, manera e dia mi a kombertí, mi a boutisá, mi ta bisa un muchu e di ku mi sinki, e di ku mi, mi di ku mi a boutisá, e di si, e di si, oh bon, ah mi no verwagt. Ok, mi di ku mi si, mi a boutisá, e di ku mi si, pero ta ki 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 bo bira? Mi ku ne Adventista shete dia. E di e e net esei. Mi ku ne dikon? E di esei tin yen regla ku yen ko. Ok. Anto yo rei, pa bo mira e, e hende ke Cristo, pero e no ke e kosnan di Hesus. Ah, manera tin e dicho ta bisa, bo ke bo ke bai shelu ma bo ke buri. Ok, esei ta un dicho, eh. Pero ta asina e ta, nos ke e blessings, pero nos no ke e, anto anto tin un sita di e profeta ku ta bisa, si no tin, e ta bisa, no cross, no crown. Ke men no tin korona, ke men si no tin sumpiña, no tin korona. Dus e e sumpiña ta bin promé, kaba e korona. E sodamentu ta bin promé, bo ta traha, ah, henter un luna, soda, traha soda, lanta fe kama, gana i drumi, pero bo tin ku lanta bai traha, i final di e luna ta bin bo salaris. Bo wak e? E sodamentu ta bin promé, kaba ta bin e parti glorioso. Oke, awor bo ta bai dal un, ah, un pan nechi ku salada pasobra bo a kobra, a lo menos esei bo por hasi, sobra ta bai na debe, e koi paga, eh, kas kiko kiko, pero a lo menos filuna bo por dal un pan ku salada, no modo di bisa, eh. Pero asina ta ku e bida kristian tambe, na final tin un korona ta warda nos, Pablo ta bisa. Pero e kaminda tin su sumpiñanan. Ok, dus, Steven, sí. Kaminda aworate a wòrdu tresé dilanti, Steven a bisa tin un lucha pa hasi loke nos ke, pero segun mi tin un lucha pa no hasi loke nos ke. Pasobra pa hasi loke nos ke ta fásil, pero tin un lucha pa nos no hasi loke nos ke. Ok, m'a comprende, m'a comprende. Nos por bolta bera, si. E ta bon? E ta, e ta bon tambe, paso pa no hasi loke bo ke. Juist, e ta Paso bo bon. ke, si, bo ke hasi e kos ku bo no tin ku hasi ei. Ok, dus nos a mira e duidelijk, Galatio sinku, versíkulo dieseis, versíkulo diesshete. Anto e ta duna nos e solushon, kana, versíkulo dieseis, kana segun e Spiritu. Ta kon ta kana segun spiritu bo? Ta bira e pregunta. Si ami ta karnal, mi no ta spiritual, mi no por kana segun e spiritu. Mira, Dios ta eksigí algu awor ku mi no tin pa hasi mi kana e kaminda ku mi mes no por kana. Anto yori ta ki mi tin mester? E kaminda di Kristu Hesus. Juist, pero kon mi ta hasi kana den e Guiansa kaminda di di e Hesus? Spiritu Santu. Juist. P'esei e Spiritu Santu ta esun promé ku ta bin. Dikon? Pasobra e ta bai konvensé nos awor kiko ta bon, kiko ta malu. Laga nos wak Juan dieseis. Juan dieseis. Wak, es plan di salbashon. P'esei mi gusta e studio aki. Mi ta maravia kada be ku mi pasa den dje, pasobra e ta praktis i no solamente teoretis, anto e ta mustra nos kon Dios ta traha pa salba nos. Ta un plan perfekto, maravioso i yen di amor pa salba e karné pèrdí i pa hib'é seka Hesus. Wak e bon. Juan dieseis, página 1041 di e Beibel Santu na Den e, kon se bisa koe? E Beibel Santu di e Testament Nobo. Ok. Juan dieseis, laga nos kue tòg, for versíkulo sinku. Te ku, sí, laga nos kohe VV 5 te 5. Nos bai analis'é. Sí, yo asina, nos analis'é. Tur ruman ku kere lesa un ratu, ve 5 te Sigur, mi ruman. 8, 5 te ku 8. Sí. Ma awor mi ta bai serka esun ku a manda mi, i ningun di boso no ta puntra mi, Unda bo ta bai? Ma pasobra mi a papia e e kosnan aki ku boso, tristesa a yena boso kurason. Ma mi ta bisa boso e bèrdat, ta kumini bo, ta kumini boso ku mi ta bai, pasobra si mi no bai, e Konsolador lo no bini serka boso, ma si mi bai, lo mi mand'é serka boso. Te kuantu mi tin ku bai? Ocho. Ocho tambe. I. Kun, ocho ku nuebe, si. I e ora ku e bin lo kombensé mundu di piká, i di hustisia di e huisio, di piká pasobra nan no ta kere den mi. Ok. Analisá. Laga nos ban analis'é. Dus, Hesus ta bisa ke mi ta bai. Tristesa yena nan kurason. Pasobra, ok, Hesus ku a kana ku nos ta bisando ke ta bai. Esun ku a kuminsá kuminsá sera ku Hesus, e ta esun ku ta yuda nos, e ta duna e señansa, e awa di bida, e pan di bida, e e ke men Hesus awor ta bai. Kon Hesus por bai awor? Ta nèt awor e kote i sinta, awor ta bai. Pero awor Hesus awor dunando nan su, ah, e ta kon, e ta, kon es bisa ku ei? E ta konsolá nan ku e palabranan aki, pa mustra nan ku, Hey, mi ta bai sí, mi ta boso konsolador, pero mi ta bin manda un otro konsolador. Ok? Anto e konsolador ei, e ta bai ta ku boso te na final, e ta bai ku boso. Ok? Anto, bo ta kòrda nos ta lesa awor? Galatios 5:16, kana den spiritu. Ok. Dus e Spiritu Santu ta bin, anto e ta bay dirigí, e ta bay guia nos pasonan. Ok, esaki no, links, no rechts, no sak, no bula. Dus e ta guia segun Génesis 30 versíkulo 21, e ta bay guia nos pasonan. Mustra nos kon pa kana. Anto ok, e Spiritu ora e bin, den ki forma e ta bay guia nos pasonan? E ta bisa ora ku e bin, versíkulo ocho, e ta bai konvensé. Mira, e ta konvensé, e ta papia na nos kurason. Pa E versíkulo ocho di una? Dieseis. Su mes ku herma, Ah, hermano. bon, ya, ya, ok, sí. Juist. I e ora ei, sí. Sí, korekto. Dus, e ta bai konvensé. Anto, ora ku e konvensé, e ta konvensé bo atraves dje Palabra di Dios, Of nan e pone asin ki por tin hende den bo kaminda pa duna bo estudio, pa prediká, etsetera, etsetera, pero nos kada un individual, personal, tin ku abri e palabra, studi'é, laga e palabra papia ku nos. Spiritu Santu ta papia ku nos atraves di e palabra. So esei ta e úniko forma pa bo por, laga nos bisa, aseptá i kere ku esaki ta e bos di Spiritu Santu. So e ta konfirmá atraves di su palabra, manera ta bisa den Isaías ocho versíkulo 20, e ta bisa, Bai na e lei i e testimonio, i si nan no papia konforme di esei, no tin bèrdat òf no tin lus den nan. Dus nos ta toets tur kos atraves di Beibel. Anto ora bo toets atraves di Skritura, bo ta mira, ah, anto esaki e ta konfirmá bo ku e konvikshon ku bo haña ta den den e Palabra. Dus oke, e Palabra ta papia ku nos, Spiritu Santu atraves di su Palabra papiando ku nos, i e ta konvensé mundu di piká. Dikon di piká? Pasobra nos sabi ku ta piká a buta Hesus bai bai krus pa nos. Piká ta loke a separá nos for di Dios. Ok, dus e tin ku konvensé bo di piká, di nos di piká, pa una bes ke hala nos hasié ku nos no apartá. A mir'é? E tin ku konvensé mi. E tin ku konvensé bo pasobra piká ya separá nos kaba. I awor el a duna e misterio di rekonsiliashon, manera ta bisa den Dos Korintionan sinku, diesshete te ku bintiun. E ministerio di rekonsiliashon, ke men Dios rekonsiliando mundu ku su mes atraves di Hesus. E ta bisa den Dos Korintionan sinku. Ok, dus e Spiritu Santu, e otro Konsolador aki, e ta bin konvensé bo di piká, di hustisia i di wisio. Mire, di piká, dikon? Pasobra nan no a kere den mi. Di hustisia, dikon? Pasobra mi ta bai seke e Tata, i boso no ta mira mi mas. I di wisio, dikon? Pasobra e prins di e mundu aki a wòrdu husgá. Ok, so si e prins di e mundu aki a wòrdu husgá, ta nifiká ku e prins di maldat ku ta Satanas aki a wòrdu husgá, dus ta bai tin un fin pa e, ta nifiká ta bai tin un fin di mundu, ta bai ta nifiká ku Dios e ora hasiendo un trabou den un periodo ku nos no sa, ki dia mundu aki ta bai terminá, pero e huisio ta bai yega un kaminda ku ta bai finalisá. Anto promé ku esei, e tin ku konvensé mundu di nan estado, kada un di nos, eh, di nos estado di piká. Ok, laga mi double check. Sí, sí, laga nos kue. Ta tin un otro ruman ku a resa hoy, versíkulo diesdos te ku diesinku. Sí. Sí. Un ruman kere kue hoy, 12 te ku 15. Ja, dal mama ta lesa. Ok. Ainda mi tin hopi kos mas di bisa boso, ma boso no por soportá nan awor. Ma ora ku e, e Spiritu di bèrdat bin, e lo guia boso den tur bèrdat, pasobra e lo no papia di su mes, ma tur loke e pap, tur loke e tende, e lo papia i loke tin di bin, e lo revelá na boso. E, e lo glorifiká mi, pasobra e lo tuma for di loke ta di mi i lo revelá esaki na boso. Tur loke e Tata tin ta di mi, p'esei mi a bisa ku e lo tuma for di loke ta di mi i lo revelá esaki na boso. Dieseis. Juist. Ah, ta bon, ta bon. Ok, dus e Spiritu Santu, manera nos a koe Galatios sinku dieseis, kon ta kana, manera ta bisa kana den Spiritu. Dus ora nos, ora nos lesa esei, nos ta mira eigen ku e Spiritu Santu ta esun ku ta siña nos kon pa kana. Nos di nos mes un sa e kaminda, pero e ta bisa bo si den Juan dieskuater versíkulo dieseis ku ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Dus e Spiritu Santu e ta guia nos na unda? Na Hesus. Pero ke ta hasi? Konvensé nos di kiko atrobe? Versíkulo versíkulo ocho. E promé kos ke ta konvensé nos di kiko? Di piká. Ok? Piká, dikon piká? Pasobra ki piká ta kiko? Kibramentu di lei. Si nos ta yega den promé Juan kapítulo kuater i versíkulo diestres. Dus No. e ta konvensé. Juan tres kuater. Ah, mi a bisa kuater diestres, no? Mi a bòlte. Ok, promé Juan tres versíkulo kuater. Sí, juist. Mi pruba ku den otro. Tres kuater, sí. Danki, Clary. Anto, e ora ei, ke ta hasi? Sí, sabor. Sí, para. Vamos. Ja, is ke ben di e ta konvensé nos pasobra piká ta kibramentu di lei. Anto den e kuadro ei nos sabi ku kibramentu di lei ora ta beiba nos un separashon for di Dios. Dus masha maraviyoso mes e Spiritu Santu ta tra pa hiba nos na Hesus. Konvensé nos di nos kondishon, hiba nos na nos Salbador. Nos Salbador awor a bisa den Mateo 28, Versíkulo 20, Mira, mi ta ku boso te na fin di mundu. Mira, dus e ta bai ta ku nos den e lucha aki. Right? Bo no ta bo so, mi no ta mi so. Nos tin un steun dor di Hesus. Bunita e kuidá, no? Ke men tin ora mi ta mi ta mira tin bes hopi hende bisa e e mi ta kla pa entregá na Hesus ainda. No, ainda no. Un par di kos drecha mi tin ainda no òf mi ta muchu yòn òf ainda no ta e ora òf la mi kabes mi ta kòrda un bia un un amigu di ku mi ta bes un par di malu promé despues ta apseptá Kristu. Ta tin otro amigu un bia di ku mi no ay bo ta kere wòki den mi yòn Mi ta yòn, mi ta bay bay apseptá Cristo. Ok, hopi kos, eh? Apesar ku Pablo ta bisa, Pablo no, Salomon ta bisa, den bo hubentut ta bon su bo tin e forsa, eh? Ok, dus awor e hende ta bisa, e kon mi ta hasi? Min tin e forsa pa biba e bida. Min sa kon kuminsá, mi tin par di ko'i laga, mi rumannan, e Dios ta esun ku ta bai obra den nos. A mir'é? Si ta kana den spiritu, obedensia kada paso na Hesus, kende ta bai obra den nos? E konan bon ta e ta bai hasié den nos. Ku nos boluntat si, nos tin skohe si, Señor hasié, si bo no kenta si. Right? Laga nos wak Filipenses dos, versíkulo 13. Filipenses, Testament Nobo ke ta bai. Filipenses. Nos sabe ku Dios ta tur tur ku nos den e kos. Testament Nobo, página 1130. E tin dos fase, eh? Pero mi ta bai na 13 promé, kaba mi ta bai 12. E resultado ta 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 13. Si nan tin wende ke lese, Filipenses 2, 13 promé, promé fase, òf no, resultado, kiko ta e resultado ku Dios ke logra den nos? Pasobra ta Dios ta esun ku ta obra den boso, tantu pa kier komo pa hasi segun su bon boluntat. Mire, ke mi ora bo puntra mes e e pregunta, kon mi ta bay hasi kon? Kon mi ta hasi biba e bida ke? Koe, pasobra ora bo wak bo bida normal, ku bo a kustumá di biba, bo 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 kompar'é, bo ta bisa, no, mi por biba e koe. Kon mi ta hasi laga esaki? Kon mi ta hasi laga esaki? Esei ta bisa bo, ta Dios ta esun ku ta obra. Te men bida kristian no ta un toneelstuk, no ta un movie, no ta un komedia, pero e ta un bida real, e ta e ta e ta reality. Anto e realidat ei no e komedia, pero e realidat ei Dios ke bai hasié den nos. So e sa ku bon por, e sa ku min por, E sa ku nos no por riba nos mes, ta p'esei e ta bini na yudansa. Anto e ta bisa, E ta bai obra den nos. Pero awor, un hende por lesa e tekst aki i kai sinti ku un ban krusá, bisa, Oh, mira, Dios me ta bai hasié den nos, den mi am. Tin nan di hasi. Eh, Dios me ta bai santifiká mi, e mes ta bai, e me ta bai hasi tur kos. Pero versíkulo 12 Ban para ban pa 12 pa ban wak kon Dios ta hasi obra den nos tantu pa ke komo pa hasi segun su bon boluntat. E tin un parti humano den dje. Kiko ta? Versíkulo 12. Tur ruman ke lesa? Versíkulo 12 ta bisa, Asina anto, mi mi stimánan, meskos ku semper boso a obedesé, no manera den mi presensia solamente, ma awor muchu mas den mi ousensia, traha riba bosan salbashon ku temor i temblamentu. Mire, dus e traha riba bo salbashon ku temor i temblamentu. Dios ta expect di nos si nos ke gana e e e kareda. Si nos ke gana e bon lucha i haña e korona di bida, e tin un preis. Right? Mesun ku bo tin ku bai traha pa bo haña ku su doi bo frente pa bo haña bo salario, esaki tambe no ku bo ta salba pa obra, right? So salbashon ta pa grasia, so salbá pa grasia den Kristu Hesus, pero e tin algu si komo ser humano ku nos tin ku hasi. Right? Por ehempel, Dios no ta bay lanta bo, bisti bo paña, bisti bo sapatu, baña bo prome, bisti bo, anto kue bo pone bo den iglesia. E ta bay asi. E ta bay kue bo hinka bo den awa di boutismo. E ta bay hasié. No, abo tin ku lanta meinta. Bo ta bo wèker òf bo tin kustumber di lanta meinta, bisti, baña, bisti, sali bai bo lugá di adorashon. Si Dios no ta bay hasié pa bo, ku bo keda kaba keda kas. Right? Dus, den otro palabra, mesun kos salbashon, e ta bisa bo, Pablo ta bis'é, traha riba boso salbashon ku temor i temblamentu. Kon asina? Dus ora mi lanta, orashon. Right? Studio di e Palabra. Dedica tempu na orashon i estudio di su Palabra. Alabá, kanta. Bo ta bira? Dus tur e kosnan ku bo tin di hasi, evangelisá, tur e konai ta hor di nos banda pa hasi. I Dios ta bai añadí awor na dje, na bo esfuerso, loke abo no tin, loke abo no por, e ta bai rekompensá esei. Oke, biniendo bèk riba loke nos tin riba screen, ke nos a keda den un plachi, no ta nada. E ta bon pa nos amplia riba dje, ta bèrdat? Oke, wak awor. E ta bisa e ora ei, den e versíkulo diesnuebe, nos ta na Romanos shete, e ta bisa, Pasobra e bon Pablo ta bisa ku mi ta deseá di hasi, esaki ta ser humano, eh, mi no ta hasi, ma mi ta praktiká eksaktamente e maldat ku mi no ta deseá di hasi. Mi, ma si mi, mi ta hasi eksaktamente loke mi no ta deseá di hasi, anto, e ta bisa, no ta ami ta esun ku ta hasié mas, sino e piká ku ta biba den mi. Dus, e naturalesa ei ta e ko ku ta, e ke reis bin ariba, e ke bin ariba, e ke hasi ko, right? Pero e naturalesa no ta obligá ni e no ta fòrsa. Dus, laga mi pone esei kla, ku si nos hasi un piká, no ta pasobra e piká a bai outomatis. Mi ta tin entre hasi i no hasi un eskoho. Oké? Pero e t'ei. E realidat t'ei, ku e sintimentunan t'ei, e deseo t'ei. Manera nos a lesa den Galatios 5:17, E deseo ta presente, pero e no ta obligá mi hasi esei. Ta mi ta skohe. Ok. Dus e piká ei ku ta biba den mi. Versíkulo 21, Asina mi ta diskubrí e lei aki, ora mi ta deseá di hasi loke ta bon, osea e ta deseá, ma maldat ta presente den mi. Pasobra segun e hende interior mi ta deleitá mi mes den e lei di Dios. Dus, ma bo, bo, bo ke hasi e kos bon. Versíkulo 23, Ma den e miembronan di mi kurpa mi ta mira un otro lei ku ta batayá. Mira e bataya ho, kontra e lei den mi mente, i ta hasi mi presu di e lei di piká kual ta den mi miembronan. Bo mira e bataya interior ei? Bringa ke ko, min ke hasi ko, pero ei me kurpa ta pidi e ko, dus e lucha t'ei. Anto Pablo ta deskribí e masha bunita me aki na bo bon kere ku pasó e ta un evangelista grandi, el a hasi yen ko lanta iglesia, kiko tur e konai, Pablo ta gewoon manera un hòmber sin lucha, no, e ta tin tantu lucha i lucha tambe ku su mes. Pero un kos si, Ora ku segun nos a bai studia kòke bo ta bai mira ku apesar ku e ta un realidat ku nos tin un lucha interior, nos tur, esei ta nifiká ku by default nos tin ku someté na e kos ku ta ku ta lucha den nos. Esei ta e bataya. Gana hasi kos, anto keda si hasié. P'esei mi mester ta bisa bo, e bataya di mas grandi den e mundu aki No ta ni sikiera kontra Satanas. E ta kontra nos mes. A were? E no ta nin kontra Satanas, kontra nos mes, pasobra Satanas ta tenta, e ta tenta. Wak e ta wak ku e yega e na geta, bai kana kai den dje. Pero e por bin ku e tentashon, pero abo por bisa, no, mi ke. A were? E tin bai bek. Entonces esei ta su aim, wak ku bo ta kai. Ta ami ku bo no no mester kai. Ya Hesus tin bisa, Señor, e tentashon a bin, Señor, e koki mi mester di bo ayudo. Tin gana di hasi malu aki, pero mi sa ku no ta di bo. Step in. Na mi forsa. Anto Dios ta hasi trakap, e ta na bo e grasia vensedor. Laga nos wak Hebreonan kuater. Hebreo kuater. Nos tur, mi ruman, nos tur ta koe di koe di un realidat di nos tur. Ta pasa ku mi tambe. Ora e gana esun kos ta drenta mi mente, no, pero e koe, no, e koe ta di Dios. Pero e kurpa ta pidi, e naturalesa ta pidi. Anto ora ki mi tin ku hasi? Hebreonan kuater. Wak awor, versíkulo dieskuater. Kina e kos ta bira masha dushi mes. Wak e. Tur ruman ku kere esei? Hebreonan, blachi 1154, 1154, den Testament Nobo. Hebreo kuater, versíkulo dieskuater te ku dieseis. Laga nos analis'é. Komo ku nos tin anto un gran sumo saserdote, kende a pasa dor di e shelunan, shelunan, Hesus i e Yu di Dios, laga nos tene firme na nos konfeshon. Pasobra nos no tin un sumo saserdote ku no por kompadesé di nos debilidatnan, sino un ku a wòrdu tentá den tur kos, meskos ku nos, ma tòg sin piká. P'esei, laga nos aserká e trono di grasia ku konfiansa pa nos risibí miserikòrdia i haña grasia pa yuda den tempu di nesesidat. Tremendo, tremendo. Ana di sek. Ke men? Versíkulo dieskuater. Komo ku nos tin anto un gran Sumo Saserdote, men nos, eh, nos tur tin e. E ta pa mi, e ta pa bo. Hesus ta nos Salbador. E ta nos gran amigu. Ok? Anto e ta bisa, Kende a pasa dor di e shelunan, Hesus e Yu di Dios, laga nos tene firme na nos konfeshon. Ok. Dus e ta bisa bo tene ki, Hesus eigenlijk el a vense, berdad? El a biba den karni, Muri resusitá, e ta ayanan, el a vense, el a pasa den e kosnan ku ami ku bo ta pasa, e tentashon, el a wòrdu, diabel a tent'é den desierto un be, do be, tre be, el a ña ta hui, despues el a bolbe bin bèk. Dus, Hesus a sinti e ko, el a pasa den e ko, el a batayá e lucha aki di obedensia. Oké? Dus awor, Sí, la nos djis kue, djis wanta einan e blachi den su banda. Hebreo sinku, despues nos bin bek. Hebreo sinku, shete te ku dies. Bon, aki awor, paso bo tin ku komprondé ta ken e sumo saserdote aki realmente ta. Anke nos sa ku ta Hesus, e tekst ta bis'é, pero Realmente ta Hesus? Laga nos wak e. Versículo shete. Of ta gewoon, so e, e kos ta real, eh? Si nos tin nan? Hebreo sinku, shete te ku dies. Sí. Tempu Sí. ku e tabata den karni, e tabata ofresé orashon i súplika ku gran sklamashon i lágrima na esun ku ta kapas pa salb'é for di morto. I el a wòrdu tendí pa motibu di su piedat. Cuantu rato ke men akinan Hesus ora e ta den carni, bo a cu e ta bisa? E ta bisa tempu cu e tabata den carni. En awor nos ta mira Hebreo kuater dieskuater, e ta splica di nos awor con nos tin cu bay den e lucha aki. Anto Hebreo sinku ta mustra kon Hesus, ora e tabata ta riba mundu, kon el a lucha. Den su lucha, su su forsa, su forma di vense, mester ta mi ku bo su forma di vense. Oke? Ehèmpel. Nos tin ku vòlg e ehèmpel. Oke, kiko el a hasi? Kon el a vense? Versé, sigui lese. El a sklama, ok, versíkulo ocho. Ounke ku e tabata yu, el a siña obedensia dor di e kosnan ku el a sufri. Ok, dus su kaminda tabata di rosa, aunke e tabata rei di reina. Absoluut niet. No, sumpiña, duru. Ke men nos por verwagt ku kristianismo ta rosa? Ah, tin bes bo ta bisa, e e mihó mi no skohe anto. E e bèpsi ta Hesus bai topa ku su pia, mi bida ta dushi dushi aki, eh? No, bida no ta dushi sin Hesus. Ta ku Hesus e pasobra e ko den e mundu, tin ora diabel ta bisa bo, no, wak kuantu ku bo ta pèrdè aki, e fiesta, e goso, e kiko, pero tur e kos nan ta bai kaba. Hopi a kaba na lágrima. Wak kiko a pasa poko dia ei na Santo Domingo. Den e goso, den e baile, kantante ta kanta, dame dak a kai, mata hopi hende. Anto esei ta e ko, hinka bo den e goso, mata bo den e goso. So bo muri den bo ta DJ, bo claim bo komo DJ. So ta bisa bo, mira ei, nan ta bebe, nan ta huma, nan ta bai site, esun ta kòrta orea, esun, el a haña bo den e piká, i den e piká el a mata bo. Dus bo ta di dje. Right? Dus enemigo ta laga bo kere, no, aki bo mira ku mi mi sumpiña, mi bo kere ki banda. No, mihó e sumpiña i despues korona ku un supuesto korona ku ta bai kaba na sumpiña tòg. Ta ta kaba den i keda den sumpiña. Bo a ke? Dus nèt e opuesto. Diabel ta mustra bo, ah, tuma e korona, Tende bisa bo dje sumpiña ku ta bin despues. Pero Dios ta bisa bo e kon manera ku ta, bo ta bai pasa den e sumpiña, pero e final ta bida. Bo a ke? Dus oke, Hesus a siña kiko? Obedensia. Kon? Dor di e kosnan ku el a sufri. Kiko mas? Versíkulo nuebe. I despues di a wòrdu hasí perfekto, el a bira pa tur esnan ku ta obedesé e outor di salbashon eterno. Juist, tremendo. Ke men dor di wòrdu, ke men el a pasa e tèst. Awor el a wòrdu hasí perfekto, el a pasa e tèst, el a vense ku éksito apesar dje sufrimentu, el a siña obedensia, anto awor el a wòrdu hasí perfekto i el a bira salbashon pa tur hende, pasobra el a siña obedensia no. E ta sa kiko ke men yuna, sa kiko ke men wòrdu tentá, sa kiko ke men un lucha interno i tòg vensé sin laga e kos vense e. E sa e ko. Dus awor el a bira e outor di salbashon. Ke men nos tin un Hesus ku no ta meramente un Dios ku a djis bisti un un bistí di kurpa di hende anto bai shelu bèk, sino un Dios ku realmente a biba e ko, sa kiko e ta kome i bebe, sa ke ta hou in, pasobra el a pasa den dje, i awor e sa kon pa salba nos. Wak e bon por siña un hende stür si bo mes no por stür. Ta dor ku bo sa, ah, kinan ta clutch, kinan ta gas, kinan ta brek, meimei ta brek, kiko, as hink'é den un, dor ku bo sa, bo por siña otro. Dus Hesus sa i e p'esei e por siña. Versíkulo dies. Sí, Clary, dies. Melkisedek. Ah, bale esei si ku mi a tende. Ah, mi internet lo a kai afó. Ah. Sien, dame lesa de nuevo. Siendo llamá pa Dios komo sumo saserdote segun e òrdu di Melkisedek. Juist, ok. Dus awor nos tin e Hesus ei ku ta un Hesus práktiko, un Hesus personal, un Hesus ku ta kompadesé ku nos debilidatnan. A mira, kisas ami no ta komprondé bo ora bo papia ku mi, ora bo konta mi bo problema, por ta mi no a keche. Pero Hesus si ta keche, pasobra e ta mira te den nos kurason. Anto, wak e ta bisa bo. Nos ta bai Galatio kuater i nan nos ta bai kana yega na final di e les. Galatio kuater, i nos ta bai versíkulo diesinku. Por a spliká mi ta kiko ta Milkesidek? Ok, Milkisedek tabata un sumo saserdote, pero e no ta tin manera, un por a trese bek p'e unda el a bin. Ok, pero e tabata ei mes e tabata un rei. Right? E tabata un rei. Anto Hesus, bo no por trese bek uiteindelijk, pasobra e ta eterno. E ta e ta un tipo, un voorbeeld, hè, di Melkisedek. Pasobra nan, nan no sa di unda el a bin, pero ei mes e tabata rei. Dus e ta sumo saserdote i rei. Hesus ta sumo saserdote i rei. E ta rei di reinan, rei di hudiunan. Rei di reinan. Dus e ta ambos. Loke esei ta bisa den e òrdu di Melkisedek. El a bini den e setting, e forma di Melkisedek. So souiso nan usa e palabra ei, e nòmber ei, paso refiriendo bèk na Melkisedek den e sentido ku enan por identifiká yori ku Melkisedek ku nan konosé, nan bisa, ah oke, Hesus tambe den un setting asina e tambe ta ei, e tambe bin. Bo wak manera? Dus Ta comprendí bo. Sí, men koba ta bisa, e pan aki ta dal sta li Kentucky an. E dor ke hende sa ki ta Kentucky, ku di el a yega i kome Kentucky, dus ah oke, ku ta dal sta li Kentucky. Ta mira? Dus Hesus ta sta li Melkisedek, den e mesun setting, mesun ordu. Oke, dus versíkulo diesinku, e ta bisa pasobra nos tin un sumo saserdote ku no por kompadesé di nos debilidatnan, E ta bisa bo den un sentido pa bo comprende cu wak, sino un cu kico. A mas cu esey, pasobra el a wordo tenta den tur cos, mes cos cu nos, pero wak e dushi dje cos, ma tog sin peca. Mira, sin pica. Ke men e rey, nos tin un cu nos por tene na dje paso e si no a faya. Anto e rey, mi cu boso oracion ta, Señor, pero siña mi e secreto ey. Ta con bo a lucha? Siña mi reza. Bo ta corda e discipelnan a puntr'ele, Señor, siña nos con pa haci oracion, Mateo capitulo seis. Se koku bo ta hasi, nte koku nos ta tende fariseonan ke otro hende hasi henter un orashon largu, esun ta bisa kiko, siña nos kon resa, duna nos e formula kon pa haña viktoria, kon kon bo ta hasi loke bo ta hasi. Hesus a siña nan kon pa resa, a siña nan un prinsipio den orashon, un formula di ku ta yená ku prinsipionan. Anto e ora ei Hesus no a faya, Mateo dieseis ta bisa, P'esei laga nos aserká e trono di grasia ku konfiansa. Awor ta bin, tòg? Dus, e ta mustra bo Hesus awor, lo a pasa den tur kos, e no a faya. Hebreos sinku ta mustra nos, el a siña obedensia, el mester a sufri, despues el a wòrdu así perfekto, el a bira outor di salbashon pa kada un di nos. Dus awor, e awor ta esun ku bo ta resa na dje. Anto p'esei versíkulo dieseis ta bisa, Laga nos aserká e trono di grasia yori kon? Kon nos tin ku aserk'é? Kon es teksto ta bisa, versíkulo dieseis, Aserká e trono di grasia kon? Ku, mira e man di Clary, ku, no mi tende romano, pa mi basa romano volg e tekst, Hebreo kuater dieseis. Kon nos tin ku aserká? Nan ta skucha mi? Pega la pega. No, mi ruman ta skucha. Ah, ante kamera. Ja, na ingles ta bisa boldly, ku kurashi Juist. na papiamentu. Sí, sí, yo bisa boldly, sí, kurashi. Ku konfiansa, ku kurashi, juist. Steven, esun promé ku bo a bisa ta Galatio 4 dje 5 òf Hebreo 4 dje 5? Hebreo 4, sí, Galat, no, Hebreo no sa. Na Hebreo, ya, ok. Sí, 4 dje 5. Juist. Ke men e ku konfiansa, manera bo bisa Clary, pa nos e trono di grasia ku konfiansa pa nos risibí miserikòrdia i haña grasia pa yuda den e tempu di nesesidat. Kada un tin nos tempu di nesesidat, nos momento di nesesidat. Señor, mi ta den un koki. Señor, mi a e e ten e mi ta tentá, e koki ta tentá mi. Yuda mi den mi tempu di nesesidat. Òf, Señor, nan ta persiguí mi. Yuda mi den e tempu di nesesidat. Señor, mi a pèrdè trabou. Yuda mi den mi tempu. Whatever ta e kos, E ko ku te ko ei pa bo na e momento ei aserká e trono di grasia, anto bo ta risibí kiko? Miserikòrdia i haña grasia pa yuda den e tempu di nesesidat. Mira kon bon Dios ta i nos ta bai nos ta bai sera ku e vèrs riba pantaya. E ta bisa segun, versíkulo 22, Pasobra segun hende interior mi ta deleitá mi mes den e lei di Dios, ma den e miembronan di mi kurpa mi ta mira un otro lei ku ta batayá kontra e lei di mi mente i ta simi prezu di e lei di piká, kual ta den mi miembronan. Hende miserabel ku mi ta, ken por libra mi di mor di morto, di e morto aki? Ken por libra mi? Nos a kaba di lesa Hebreo kuater, versíkulo djes djes djeskuater te ku djeseis. Ken? Ken por libra nos, mi ruman? E lucha ta real. Mi kuba ta den e lucha aki. Tin niun ser humano ku perfecto ku nan por mustra. No tin niun ser humano ku ke men ku tin un otro naturalesa. Nos tur tin e naturalesa pecaminoso. Ma e lucha ta ei. Pero e vensementu tambe ta garantisa pa nos no kai den piká. Right? Dios sabe Jesus, nos Salvador, mi ruman stimá, e t'esun ku por libra nos di e kurpa di morto aki. Tremendo, no? Amen. Nos a, laga nos aserká e trono di grasia ku konfiansa. Quizás si tin pregunta, observashon, promé ku nos sera ku orashon. E tabata hopi bon i komprendibel. Amen i amen. Hopi bon. Duidelijk, Sí, hopi duidelijk bon. bon. Spiritu di Dios ora ei a sier duidelijk. Ok, me tiki tiki, eh? No worry, les tiki tiki nos ta bai den dje. Kada versíkulo tin hopi ko, hopi ko. Nos ta bai den dje segun e Spiritu ta guia. Bueno, nos ta bai sera den un palabra di orashon. Nos ta resa. Tata Santu, nos tin bo danki, Tata, pa e atardi aki ku nos por studia bo palabra. Laga ku tur lokual nos a studia awe ta keda den nos mente grabá pa nos por komprondé, Señor, kual ta bo perfekto i bon boluntat. Segun ku nos ta avansá den nos bidanan, preparando pa tuma desishonnan, stapnan den bo nòmber, Duna nos e forsa i kurashi pa hasi e, Señor, si ta bin di Bo. Anto asina ei, Señor, nos tur por ta kandidatonan ku ta kana di e kaminda smal, preparando pa algu mihó, preparando pa shelu, preparando pa bida eterno i preparando pa ta ku Bo sin separá nunka mas. Danki a Dios, nos ta gradisí Bo den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Blessings. Amen. Ki rato shetor besan ku ke shetor nos ta kuminsá ku e kapítulo sinku di e buki Conflicto de los Siglos. Sigur. Yes. Blessings. Oh. Bon, Sibo, danki. Feliz Sí. anochi. Feliz Danki. anochi. Ah, yo me miro solo. Feliz anochi. Sí, sí. Feliz anochi. Straks. Yo.